Ye, eta. Eta. Ye, ndakuxelela ikhona into ofuna uxelela. Qha inxa bengazi uba ndiyibeke njani. Ama noba ungayibeka ngenye indlela. Kodwa jonga. Mm. The moment uva uba iblack imnandi, Ewe man. yazi uba kuphelile ubutsha bakho. Ke ngoku mna ndisele ntoni ke bra? Ye, andazi mfondini kodwa iblack ayiyongo ye-youth mfondini. Kodwa yiyo emnandi nje. Ha-a. Ayikaze yamnandi iblack kwa. Hayi noba ke Kwa. ubutsha bam buphelile. Aphelile ubutsha bam bra. Uyazibona kodwa unjani ngoku? Hey, ndinjani bra? Ubothukile mntakwethu. Hey ngathi ndizawa bra. Yua. Hey. Yua kushushu ngoku. Ndiyatsha mna. Her. Kulo mtshiso ongaka. Hey, fethu. Yho. Ebona kodwa laa ntwana ibamba njani laa bhola? Ijonge phaa. Eyayibamba le bhola le ntwana. Yho. Hayi kodwa sikho apho bra. Hey, uyibonile iPirates idlale njani izolo? Hayi suka. Udlulwe iRichards Bay. Ah, uChina kodwa. Ah. Yho. Hayi. Batyisile abantu. Hayi yabatyisa abantu. Hayi, batyisile abantu. Yabatyisa nyhani. Ndanditshilo kwaba bantu uba sanuyibheja iPirates. Suwubheja iPirates kuba iSundowns isiyithathile nje le league nje. Ingekapheli. Yeyabo. Yeyabo. Jonga 2024, 25, 26. Yho. Yeyabo. 2023 qala 2023 lena. Inoba 4 years yonke ithatha iSundowns. awucinga isezoyithatha till 2030? Ndiyaqonda, ndiyakrokrela kodwa ikhona into engathi iza. Izawuyenzeka. Izayithatha. Kodwa kuhle pha mkhulu. Hayi no kuhle. Hayi kuhle man. Kunjani kuwe? Hayi kuhle man mkhulu wam. Hayi, Kuhle no. kuwe? Hayi kuhle. Hayi, kunjani kuwe? Kakuhle. Kakuhle nakakuhle man. Hleli mkhulu wam. kakuhle. Ncondololo. Ncondololo nca emntaneni. Nciphi. Hayi. Kuhle kodwa nyhani kuwe. Hayi kuhle kuhle mkhulu wam. Kuhle. Akho ngxaki. Hayi akho ngxaki akho nto. Hayi akho nto. Yho, man. Ewe. Akho nto. Hayi akho Khona nto. mntakwethu. Hayi akho nto man. Hey. Kuhle? Hayi kuhle kuhle. Kuhle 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 nako. Hayi kuhle kuwe kuhle. Hayi kuhle kum. Kuwe? Hayi akho nto kuwe. Yho, no kungcono kuwe. Kum kuwe? Kuhle kuwe? Hayi kuhle kakhulu. Kuwe. Hayi bo. Nakum kuhle. Hayi nakum kuhle man. Kuwe. Hayi. Hayi kodwa. Masingabe sitsale ke majita. Namhlanje phethe intambo yozibulala. Yimi. Intambo yobulala. Intambo yozibulala. Yimi. Hayi bo. Leyo. Hello? Lo mntu Uthi intambo. eyobulala intambo okanye eyozibulala. Uthe intambo yoku. Yozibulala. Intambo. Yozibulala. Intambo. Uyazigqama lo mjini. Hayi cinga. Hayi ugqibeka ngakulo senzela loo nto. Ha-a. Yintoni unenzayeto okanye unento? Laa kaka kuthiwa i-depression. I-depression ne. Yes. Funa uzibulala, funa uzigqoma lo mntu. Kutheni na? Jonga ngoku usekholini. Zayifihla le ntambo. Uzayifihla? Ha, suyifihla, suyifihla, suyifihla. Suyifihla. Asinolahlekelwa ngoyena Asazi mhlobo kaloku mfondini uba esinaye. sazi uba u- Asinolahlekelwa ngoyena mhlobo esinaye ngenxa yentambo. Oh hayi kodwa yini. Oh, oh, sandibuya kwenye ikholi enzima kakubi. Abe ndisatsho majita iphi laa ntambo? Ntambo. Eyiphi intambo? Yeyantoni laa ntambo? Intambo yozibulala izilwanyana laa ntambo. Yho, hayi emakhaya. Bro. Oh, izilwanyana. Oh hayi. Besendicinga fanele uzazixhoma mantayam Yho, ha-a, man. Ndizazixhoma. Eh kaloku ana ufike wathi nje intambo yozixhoma. Bhuti kaloku Xhoma ntoni? Xhoma. Ndithe intambo yozibulala. Bhuti ubocacisa kaloku xa uthetha. Kungene ikholi emjita. Hayi bo nina Kaloku Iphi laa thina ntambo? kuhle? Hayi kuhle kuwe. Kuhle? Hayi no kuhle nantsi le ntambo lapha. Sizixhoma man bra, uxhoma izilwanyana man. Ah man, ye masiphume nakuloo way man fethu. Hayi. Nyhani yezilwanyana? Hayi biya ntoni na fethu? Xa kungene ikholu watsho uba uyozibulala. Uyozixhoma kaloku thina besesitsho. Ndithe ndiyozibulala ngana ndiyozixhoma, Omnye ndiyozibulala wethu ndiyazibulala izilwanyana. Oh ngentambo. Masiphume kuye majita man. Yho ha. Kodwa uyibukelile ipirari izolo. Nto? IPirates. Ah, suka la mswahla weteam. Iteam iyi-one enkulu apha eMzantsi, fethu. Ntoni, mntakwethu? Baxelele. Chiefs. YiChiefs iteam enkulu. Jonge, ngiyabhuda ke. YiChiefs iteam. Ah, Ngoku. andikhathali, Uyabhuda ke andikhathali. ngoku. Uyabhuda ke Andikhathali. ngoku uyabhuda, bra. Tu. Ayiyonke iteam kune-Sundowns Ah, man. uzokhetha i-Chiefs. Ya, bla champ leya. Undibona nje njengoba lacala ndijongene nayo. Suthi ujongene nayo, man, buhamba nayo, man, izolo, man, la champ. Ndiyaqonda. Eh, yazi la ngayo, champ. ndiyamazi. Hayi, mna ndiyazi la chap. Wena uyazilapha, bra? Sendiyibuya uba. Uyazilapha, bra? Ah, ah, ah. Dala nje, khaniyekeni, man. Siyekeni. Ya, yekeni. Theni ngathi iza kuthi nje? Ya, yekeni, hayi, ndiyayazi. Amasiyeke ide ifike apha, mani, yabo. Izawuthini apha? Amani Hayi, sawubona uba Ah, izawuthini. Kanimeni, man. Shu. Hayi, yabo, hayi, ngiyacaqelanga le ntwana. Tjo. Hayi, Ah, man, yeke, man, le chap, man, umjito grand loya. Iyabonakala kodwa uba uya lapha kule ndingqi le chap. Kuthiwa yalapha, fethu, engingqini, fethu. Tjo. Nangona nje iye yalapha, I'm sure igqiba ufika ngongedala. Kodwa kutheni ngayazi mna kodwa ndihlezi ndilapha engingqini? Ah, ndiyicaqelanga. Ewe kaloku, andithi nina nifuni wazana nabantu, yiloo nto. Pwa. Andifuni wazana nabantu. Wonke umntu xa efika ndiyagxeka. Sanugxeka, man, yekeni la chap. Ah. Ayingumntu obad, man, loya. Hayi man. Bakhulula, ngiyanibulisa. Kanti silwelani kanti? Ngiyanibulisa kahle mos. Ndiyakuva uba uyasibulisa, but andikuphenduli. Nam ndiyakuva uba uyasibulisa, qha ndikuphendule. Nam ndiyakubona uba uyasibulisa, kodwa ndikuphenduli, bra. Kodwa nginibulisa kahle nje mos. Ya, fethu, andicacelanga le champ. Fethu. Hayi. Awuphinda ibonane, majita. Yho, uxabenanga. Bona ngoku. Anam umama bethe mani mhlawumbi ezazitye zebezishiye phaya qona. Asose sihlisane, bra, azeyigqiba. Yakho wena. Bakwateleni man. Awunogqitha apha uthi bakhulula. Ukhulula ntoni? Ntoni ekhululayo? Anibulisani kanje kanti? Hayi, suka, shisheka apha. Zihambile iitshomi zam ngenxa yakho.